Please welcome the panel and their chair to the stage. Rhowch groeso i'r panel a'i cadeirydd Steffan Evans. Bore da iawn pawb. Diolch yn fawr i chi gyd am fod yma bore yma. Falch iawn gallu bod yma gyda Sefydliad Bevan. Bore yma'n trafod pwnc sy'n bwysig iawn i ni o ran y system fudd-daliadau yma yng Nghymru. A fi'n falch bod ni panel arbennig gyda ni bore yma i drafod y pwnc hefyd. Felly fi'n siŵr bod ni'n angen cyflwyno neb ar y cyfer chi, ond jyst rhaid gofn, byddwn ni Sioned Williams yma, aelod seneddol dros o'r Clewyn De Cymru, a wrth gwrs Cyfarwydd Plaid Cymru o ran cyfiawnder cymdeithasol. So diolch yn fawr i Sioned yn ymuno. Da ni Sian Cyllian, aelod seneddol dros Arfon, a wrth gwrs yn aelod dynodedig arweinyddol trwy'r cytundeb cydweithiol. Ac yn ola, mae gennym ni cynghorydd ni Owen Jeffries, sy'n cynghorydd dros dwyrain Porthmadog ac yn ddirprwy arweinydd yn Cyngor Gwynedd. Felly diolch yn fawr i'r dawr ohonoch chi i ymuno da ni. Jyst i roi ychydig o gyd-destun rili y drafodaeth yma hefyd. Mae'r gwaith bod y Sefydliad Bevan wedi bod yn gwneud bellach nawr ers tua 2018 yn edrych ar y system fudd-daliadau Cymreig. Oedd dechreuodd y gwaith yn credu yn rhannol o rwytredigaeth ac yna pan ma'n ni'n siarad am glodi yn Nghymru, yn aml yr ymateb o'r Llywodraeth Cymru oedd dyw fudd-daliadau ddim wedi datganoli, broblem i'r Llywodraeth Brydeinig yw hynny. Ond wrth gwrs o'n i'n nodi pethau fel cinio ysgol am ddim, cymorth a treth gyngor, le mae yna filiynau arian. Nath ni weithio allan yn 2019-20, oedd yna 400 miliwn yn cael ei wario ar fudd-daliadau o fel fewn reolaeth awdurdod y lleol neu Llywodraeth Cymru, sy'n gyfystyr a faint oedd yn cael ei wario ar Job Seekers Allowance a'r elfen waith o Universal Credit ar y pryd yn Nghymru. Felly mae'r arian yma'n sylweddol, ond oedd yna elfen o weld y pethau yma ar wahân. Oedd rhaid ddim yn cael ei weld fel rhan o gyfundrefn gyfan, a cael ei weld ar wahân, a oedd yna le o'n i'n meddwl i wneud yn haws i bobl cael gafel ar y hyn o'n nhw'n gymwys amdano, ond hefyd i roi mwy arian am hocedi i bobl trwy wneud y system yn un fwy hael hefyd. A ni'n falch iawn i weld bod yna lot o waith wedi bod yn mynd mlaen nawr ers 2 diwrnod ar y pwnc yma. A bosib os ddechrau chi gyntaf, Sian, i sôn ychydig amdano beth sydd wedi bod yn digwydd ar hyn o ran y cytundeb cydweithio. Diolch yn fawr iawn, Steffan, a diolch i Sefydliad Bevan am yr holl waith ardderchog da chi'n neud yn y maes yma ac yn maes tlodi yn gyffredinol. Mae o'n gyfraniad pwysig iawn i'r drafodaeth ac yn helpu ni fel gwleidyddion i symud pethau ymlaen. Felly diolch yn fawr iawn i chi am hynny. Drwy'r cytundeb cydweithio, mae yna gama bychin yn symud ni mlaen yn y cyfeiriad cywir. Fel da chi'n gwybod, mae yna 46 maes yn y cytundeb cydweithio, a mae rhif 42 ynglyn â mynd i'r afal a thlodi ag anghydraddoldeb, a dwi yn bron iawn yn gwybod bob un o'r rhain wan yn hollol fanwl. Ac mi nathon ni lwyddo i symud y Llywodraeth Lafur Cymru i ddeud bod nhw o blaid datganoli y gwaith o weinyddu lles i Gymru. A dwi'n meddwl bod y datganiad pwysig yna, mae yn y cytundeb cydweithio, ac felly mae yr gwaith o weinyddu lles ac yr seilwaith da ni angen ar gyfer hynny yn cael ystyriaeth rwan drwy Llywodraeth Cymru. Mae'r ymrwymiad yn dweud byddwn yn ystyried pa seilwaith sydd ei angen mwyn paratoi ar gyfer datganoli gweinyddu lles. Maen nhw'n mynd ymlaen i ddeud, wrth gwrs mae angen yr arian i ddod hefyd, os a ddim pwynt cael y pwer yna heb cael yr arian. Felly mae yna waith yn mynd ymlaen yn fanna. Ond mae yna waith hefyd wedi bod yn digwydd ar y system fudd-daliadau Cymreig, sydd yn datblygu, fel da chi'n deud, mae yna 6 fudd-dal rwan o fewn y system yng Nghymru, a'r 400 miliwn o arian yn gysylltiedig efo'r 6 maes yna. Ac mae dod â heina ynghyd i fod yn system sydd yn digwydd yn hawdd i bobl, yn hygyrch mwyn i bobl
wybod beth i hawliau nhw yn rhan o'r gwaith da ni yn neud efo'r Llywodraeth, ac nawn ni siarad mwy dwi'n siŵr, ond mi ydyn ni wedi cyhoeddi siarter Budd-daliadau Cymru rhyw fis yn ôl, dwi'n meddwl, gath hwn i gyhoeddi, lle mae o yn gosod allan yr egwyddorion da ni'n chwilio amdanyn nhw wrth weinyddu'r system Budd-daliadau Cymreig. Ac dwi'n siŵr fydd ni am edrych sôn am y gwaith mae'r cyngor lleol yn neud, ond mae'r holl gynghora lleol yng Nghymru wedi arwyddo fyny i'r siarter yma. So mae hwnna'n gam pwysig iawn ymlaen, dwi'n meddwl. Gret, a cytuno'n llwyr o hwnna, mae'n wych i weld bod pawb yn cytun ar bod hwn yn ffordd mlaen. Sioned, o ran, rhywun sydd wedi siarad lot ar hwn yn y Senedd. Pam bod hwn i denu chi o ran rhywbeth o ddiddordeb i chi o ran eich gwaith? Wel, dwi'n meddwl oedd yr ymchwil sydd wedi cael ei wneud gan Sefydliad Bevan fel o ti'n sôn nôl i 2018, dyfynhau y pwysau ar aelwydydd drwy'r argyfwng costau byw ac wrth gwrs Covid hefyd. Mae rhaid i ni gofio, ni wedi tueddol o anghofio effaith Covid ar aelwydydd i raddau, achos dath yr argyfwng costau byw a'r argyfwng ynni yn syth ar ei bennau. Ond fel pwyllgor, enghraifft, ar ôl i fi gael fy ethol cael y portffolio yma, mynd ar y pwyllgor yn y Senedd ar gyfiawnder cymdeithasol a chydraddoldebau, yr ymchwiliad cyntaf wnaethon ni oedd effaith y pandemig ar y lefelau o ddyled sydd yna ymhlith ein hylwydydd. Ac yn ei sôn fan hyn am ddyled cronig, ddyled problemus, ddyled sy'n amhosib i'w ddatrys. Mae'r lefelau dyled yna, sydd wrth gwrs yn rhoi'r siwd bwysau ar aelwydydd, ar eich uchaf erioed yng Nghymru, a maen nhw'n dal i gynyddu. Felly, oedd meddwl, mae yna gymorth ar gael, mae yna gymorth wedi gallu debu, mae yna arian yn cael ei wario, ond wrth edrych wedyn drwy'r dystiolaeth a darllen, oedd yna bwyllgor blaenorol yn y Senedd ddiwetha, cyn i fi gael fy ethol wedi edrych ar hyn, a gwybod bod dystiolaeth Sefydliad Bevan yn greiddiol i hynny. Pam dyw ymwybyddiaeth o'r lwfansau a Budd-daliadau Cymreig yma sy'n cael ei roi gan Lywodraeth Cymru, pam dyn nhw ddim yn uwch? Pam mae pobl dal mewn clodi os dyn nhw'n gymwys am y pethau yma? Ac un o'r pethau oedden ni wedi gweld yn glir iawn enghraifft, a rhywbeth nath Plaid Cymru ymgyrchu arno yn gynnar iawn a llwyddo i gydweithio gyda'r Llywodraeth Lafur arno yn y Senedd yma enghraifft, oedd yr Educational Maintenance Allowance. Oedd yn rhywbeth oedd yn cael ei dalu i blant o aelwydydd o incwm isel mwyn annog nhw i barhau eu haddysg tu hwnt i 1 ar 15. Roedd y lwfans yna wedi aros ar ei unfan ac oedd e'n mwy neu lai yn nonsens mewn gwirionedd. Oedd rhaid i chi fod mor dlawd nawr i fedru elwa o'r lwfans yna. Felly, oedd e ar gael, oedd yr ymwybyddiaeth ddim yn gret, ond eto oedd gwerth y lwfans yna wedi cwmpo nôl. Felly, oedd angen edrych, dwi'n meddwl, yn holistaidd ar yr holl beth, rhoi popeth at ei gilydd, ddim disgwyl i bobl neidio drwy y gwahanol brosesau mewn gwahanol ardaloedd o Gymru, achos oedd pob neu nifer o awdurdodau lleol yn gweinyddu hyn mewn ffordd wahanol, rhai yn well o godi ymwybyddiaeth neu gilydd, doedd e ddim yn dderbyniol ac yn gam gwag mewn gwirionedd wrth feddwl am y pwysau ofnadwy yma a cynyddol yma sydd wedi bod ar aelwydydd. Felly mae'r gwaith yma yn gwbl bwysig a chreiddiol, dwi'n meddwl, o ran taclo clodi. Wel, dim syniad bod fi'n cytuno cant gyda hynna. Mae rhai o'r heriau yna'n parhau wrth gwrs, neu o'n i coeddi adroddiad nôl y mis Ionawr yn edrych ar brofiadau bobl o'r cyfundrefn, a dau beth oedd yn dod trwy fy'n glir o hwnna o ran bod yna fal diffyg ymwybyddiaeth, felly bod angen y system, achos di bobl, mae'n amhosib i chi o bod amdano popeth chi'n gymwys ar gyfer, gan bod yna gymaint o wahanol gynlluniau. A wrth gwrs, o ran y broblemau yna, o ran gwerth daliadau, felly cyn i ysgol yn ddim o hwnna'n amlwg dim un o'r llwyfannau mawr y cytundeb cydweithio yn y gyd-destun yr ysgol yn cynradd, ond bellach mewn ysgol uwchradd, os oes unrhyw un yn gweithio ar y cyflog byw, minimum wage, os ydyn nhw'n gweithio 13 awr a hanner yr wythnos, maen nhw'n ennill yn ormod
i gael cynnig ysgol yn ddim bellach. Dyma'n un rhiant i angen i ennill cymaint yna hefyd. Felly, a hwnna arfer bod yn 17 awr os dim ond yn mynd o 4 blynedd nhw. Felly, mae'r broblemau yma dal yn parhau hefyd. A jyst i parhau hwnna, Sion, yn amlwg, chi wedi gwneud lot o waith ar hyn yn y Senedd, i clywed peth am waith o cytundeb cydweithio. Ond chi'n sôn ychydig ragor amdano beth o'r chi wedi bod yn gwneud fel aelod seneddol a siaradwyr Plaid ar pwnc yma hefyd. Ie, wel, yn amlwg wedi bod yn craffu ar y gwaith yma, fel nath Sian sôn, ni'n bellach gyda siarter Budd-daliadau, sydd i'w groesawu, achos mae fe wedi cael ymrwymiad gan y awdurdodau lleol i edrych ar hyn. Dwi'n poeni achos bod mae yn wirfoddol, ac un o'r pethau dwi a Plaid Cymru wedi bod yn galw am yw rhoi hwn ar sail statudol. Achos yn amlwg mae hyn yn mynd i gostio arian, wneud yn siŵr bod systemau yn gweithio'n well i awdurdodau lleol sydd dan wasgedd ariannol enbyd, fel i ni'n gwybod. Felly, eisiau wneud yn siŵr bod hwn yn rhywbeth sy'n digwydd yn automatic, yn llyfn. I fi, mae e'n no-brainer. Mae'r arian yma ar gael, dyn ni eisiau dileu tlodi, mae'r bobl yma yn gymwys am yr arian yma. Felly dylen nhw fod yn derbyn y peth yn automatic. Fel un peth arall nes i yn amlwg trwy'r argymhellion ni'n wneud ar un gwaith pwyllgor. Mae hwn yn codi dro ar ôl tro ar ôl tro. Ond hefyd yn unigol fel aelod, fe nes i gynnig dadl a cynnig deddfwriaethol i'r Senedd. O bil bydde yn rhoi y system yma ar waith ac ar sail statudol. Fe basiwyd hynny gan y Senedd, ond cwrcs y Senedd, mae pethau fel hyn yn gallu pasio dyw'r Llywodraeth ddim gorfod wneud yn byd amdano fe, ond wy'n cadw i fynd ar hyn, ac yn gobeithio y bydd falle rhyw ddydd gewn ni yr welle sydd dweud mae angen i ni wneud hwn dim esgusodion mwyn rhoi y cydraddoldeb yna i bawb, a'r cyfle yna i bawb dros Gymru sy'n gymwys am gymorth, mae'r cymorth yna i dderbyn y cymorth yna mor gyflym a mor rwydd a phosib. Ie, a felly os da i droi at y nia nesaf ran, achos sôn yn barod fawr dod y lleol yn mynd i chwarae rhan allweddol, yn barod yn chwarae rhan allweddol, yn sicrhau bod bobl yn cael y cymorth yma. Chymryd sôn ychydig ragor amdano beth i chi'n gweld o ran y cyfleoedd sy'n cael drwy'r gwaith hyn, a'r hefyd sôn ychydig felly am y gwaith sy'n ymlaen yn Hynol Gwynedd yn barod i geis y symud tuag at y fath yma o Gyfundrefn. Ie, gret, diolch. Da ni'n croesawu y siarter yn fawr wrth gwrs, a wrth gwrs mae'n wyddfoddol, ond da ni'n mynd edrych yn efo, da ni'n gweithredu'r egwyddorion yn barod yn Cyngor Gwynedd, a dwi'n hynod falch o hynna i ddweud gwir. Dwi'n meddwl, pryd da chi'n siarad efo pobl sydd yn byw mewn tlodi nes i angad buddal, da chi'n gwybod am yr mental load maen nhw'n cario drwy'r amser, yn enwedig os mae'n dyledion a falle. A mae just pryd da chi'n gweithio neu beth bynnag wneud yr amser i ffonio Cyngor Gwynedd neu CAB, cael credit ar eich ffôn, neu just gwneud yr amser a'r dewrder i ffonio. A wedyn meddwl bod chi'n gorfod llenwi llwythi o ffurflenni a falle. So mae rhywbeth da ni medru wneud yn y cyngor i helpu efo hynna, i wneud siŵr bod pawb yn cael bob peth maen nhw'n gymwys am, ac yn y ffordd haws a posib. Felly da ni'n wneud gwaith fel enghraifft digwyddiadau costa byw. Da ni wedi symud ymlaen dipyn bach o hwnna hefyd, achos mae'r stigma o hawlio budd-daliadau a byw mewn tlodi just mor ddwys. Felly, da ni rwan yn mynd, mae staff y cyngor yn mynd allan i digwyddiadau eraill, lle does ddim banner costa byw neu rhywbeth, ond maen nhw yna yn dawel bach i siarad efo pobl ac i wneud siŵr bod nhw yn hawlio bob peth. Ond o'n i trafod efo Sian diwrnod o blaen, dych bod beth sydd mor drist ydy rili. Dwi'n gweld pobl yn dod at y cyngor ac yn cael help eich yn hawlio credyd pensiwn am y tro cyntaf. Ond y gwir amdani ydy, hyd yn oed ar ôl maen nhw wedi hawlio bob peth maen nhw'n gymwys i, mae pobl dal yn dlawd. Mae pobl dal ar diwedd yr wythnos yn gorfod stryglo os mae yna bil annisgwl yn dod i fewn a pethau. Felly, dwi'n meddwl
mae Cymru, fel bod ni wedi cael yn taro dwywaith, efo'r system y toriad yn y system Prydeinig yn Llundain. Ac hefyd, mae rhaid i fi ddeud eich bod yng Nghymru, efo'r economi, dydy'r Blaid Lafur yn fama ddim rili wedi hyrwyddo fwy o swyddi gwerth uchel. Mae yna lwythi o swyddi yn yr ardal yma yn y ardal i, swyddi tymhorol. Os ydych chi mond yn gweithio am 3/4 y flwyddyn, mae'n rili anodd wedyn, a mae'n newid yn eich sefyllfaoedd chi, meddwl bod chi'n gorfod ail neu ceisiadau falle. So, mae rhaid edrych ar y system budd-daliadau wrth gwrs, ond mae angen edrych ar gofal plant, swyddi gwerth uchel a pethau. A dwi'n meddwl, yn enwedig, pwynt ola, mewn llefydd gwledig, dydy'r Blaid Lafur yn Caerdydd chwaith heb wneud digon yn maes yr economi i godi safon bywyd pobl. Felly, i edrych ar y camau nesaf yna felly, os ydych chi, o ran, i alluogi chi weithredu'r hyn sy'n y siarter, beth bydde angen yn o'ch chi nesaf i alluogi chi cymryd camau nesaf yna chi am i wneud fel cyngor yma'n Wynedd? Dwi'n meddwl, cipellid ar siarter, da ni'n trio wneud o mor rhwydd a posib. Da ni hyd yn oed rwan yn ffonio pobl sy'n gymwys am cinio'r ysgol am ddim. Mae pobl fel athrawon yn sylwi bod pobl yn dod â bocs bwyd pam bod nhw ddim yn cymryd y cinio'r ysgol am ddim. Da ni'n trio mynd y cam ychwanegol na, achos mae jyst mor hanfodol bwysig, dydy, a mae o'n gollad i Gymru, really, os ydy pobl ddim yn hawlio yn enwedig gyda credyd pensiwn a falle o'r wladwriaeth yn Prydeinig chi, mae Cymru ar ei gollad, so mae o bydd y pobl wrth gwrs, ond hefyd ni fel cyngor bod pobl yn hawlio bob ceiniog maen nhw'n gymwys an, a bod ni'n torri lawr ar dylio bod na ddim stigma neu cwilydd o gwbl am wneud hynny. A Sian a Sioned, o ran chi beth hoffech chi weld nesaf yn y cyd-destun yma, fi'n gwybod mae yna grŵp allanol bellach di sefydliad, fod yn glir o gweud fod ni ar y grŵp allanol yna yn bwydo mewn i'r gwaith yna. Beth hoffech chi weld nesaf yn y cyd-destun yma i gymryd y siarter i'r cam nesaf? Dwi'n falch iawn bod chi'n rhan o'r grŵp sydd yn edrych ar hyn wan. Felly mae yna yr cam nesaf sydd yn digwydd ydy creu cynllun gweithredu, ynde? Dod â'r rhanddeiliaid at ei gilydd, pobl o lywodraeth leol, pobl o'r CAB, elusennau sy'n gweithio yn y maes yma, dod â nhw at ei gilydd, troi beth sydd yn y siarter sydd yn egwyddorion lefel uchel gwych, felly troi hynna'n gynllun gweithredu. A mae rhai o'r egwyddorion yma, ti wedi cyffwrdd arnyn nhw, mae o'n sôn am greu'r naws yn wahanol o gwmpas budd-daliadau. Tynnu'r stigma yma gwneud yr hawl i gael budd-dal yn rhywbeth sydd yn naturiol i ddigwydd heb y stigma yna yn y cefndir. Felly, sut i symud at hynny? Rhoi urddas a pharch i bobl sydd yn dod i gysylltiad efo'r cyngor ac yn y blaen, pan maen nhw yn gwneud am y tro cyntaf yn dod i chwilio am gymorth. Ond wedyn, swn i'n gobeithio bod y grŵp yma wan yn mynd i ddod ar gymhellion allan sydd yn gwneud y system yn fwy hyblyg, gwneud y system yn un lle mae un cais yn mynd i fod yn ddigon i chi fedru gwybod beth sy'n allan yna. Ar hyn o bryd, da chi gorfod gwneud 4-5 cais gwahanol, a mae'r gwahanol fudd-daliadau hefo meini prawf, jyst chydig bach yn wahanol i'w gilydd, so mae eisiau dod â'r cwbl at ei gilydd i fod yn ffordd hawdd y gwael ymynediad, a ffordd sydd ddim yn dyblygu gwaith, mae'n dyblygu gwaith i'r awdurdodau, i'r swyddogion, ond yn sicr i'r bobl sydd peth ola maen nhw eisiau bod yn neud pan mae rhywun yn wynebu tlodi ac mewn dyled. Peth ola da chi eisiau bod yn neud ydy gorfod gweithio'ch ffordd drwy gyfundrefn eitha cymleth. So mae eisiau symleiddio yr holl
yr holl broses. Ond y peth pwysig ydy gwneud o yng Nghymru, tynnu yr holl negyddiaeth sydd yna yn gylch bod yn gwneud hawliad. Tynnu'r negyddiaeth yna, gwneud hawlio yn rhywbeth naturiol, yn rhywbeth, mae o'n hawl sylfaenol gan bobl sydd am wahanol resyma heb ddigon o incwm ar gyfer cynnal teulu neu cynnal eu hunan fel unigolion. Mae'n hawl sylfaenol wedyn i gael cymorth. Weithiau mae'n gymorth dros dro, weithiau mae'n fwy parhaol, mae amgylchiadau pobl yn newid. Ond mae'n hawl, a dwi'n meddwl, sydd ni hoelio honna fel rhan o'r gwaith ar y siarter, fydda ni wedi gwneud yn eitha da. Yn sicr, a ni wedi gweld na yn yr Alban, wrth gwrs, yn barod bod ni wedi gweld lot o hynna yn gryfach. A felly, yw'r pwynt ar ran y wahanol ffreni cais dyfyniad sy'n aros da fi o'r adroddiad diweddara ni wedi cyhoeddi o rhywun mewn banc bwyd yn Pontypridd yn dweud there's all these things with all these names and it's too much bloody hassle to work out. A mwyaf ni chi'n cael gwared y hynna mas o'r system y gorau gyd yn meddwl. Nes i siarad efo swyddog yn Llanelli, hwb Llanelli, mae Sir Gar ydy gwneud, chi'n amlwg gwaith yn debyg i Wynedd. Mae gen nhw hwb yng nghanol tre Llanelli, lle mae pobl yn gallu galw i mewn a cael gwahanol help a mae asiantaethau gwahanol rownd y bwrdd yna hefyd. Ac o'n i'n siarad fo swyddog yn fyna, oedd na ddynas sengl efo plant wedi dod i fewn just i holi be oedd ar gael, oedd hi ddim yn hollol siŵr be oedd ei hawliau hi. Ac fynd drwy, chi bod, ei holl anghenion hi, mae hi rwan 800 pint y mis yn well allan nag oedd hi cyn mynd i'r hwb yn Llanelli. Mae hwnna'n anfarth o wahaniaeth, ac yn ei 3 o blant bach. Mae hwnna'n wahaniaeth mawr yn dydy. Doedd hi ddim yn sylweddoli bod gen i hawl, o gen i blentyn yn yr uwchradd, bod gen i hi hawl i'r plentyn yna gael prydysgol am ddim. Wedyn mae o'n ofnadwy o bwysig bod bobl yn sylweddoli beth i hawlio nhw ac yn aml yn cael y cymorth yna, jyst yn y man cychwyn mwyn gwella ansawdd bywyd. Be byddwn ni'n hoffi gweld nawr wrth i'r siarter yma ddechrau ar ei waith, a fel o'n i'n sôn, dwi eisiau gweld y peth yn cael ei gryfhau i fod yn ddyletswydd ar awdurdodau lleol. Ond i fi, edrych ar y dulliau o wneud y taliadau yma yn automatig i'r rhai sy'n gymwys, enghraifft drwy y gostyngiad treth cyngor. Fel, os i chi'n gymwys am gostyngiad treth cyngor, i chi bown o fod yn mynd i fod yn gymwys ar gyfer rhan fwyaf o fudd-daliadau neu lwfansau eraill. Felly mae angen, a mae hynny wrth gwrs yn reit o fewn pwerau Llywodraeth Cymru yn diwe, ac yn cael ei wynyddu gan awdurdodau lleol. Felly, os allwn ni gael unffurfiaeth ar hynny, drefn automatic o wneud dyna hoffwn ni weld sy'n dod gyntaf. Chos mae'n gret cael pobl fel Cyngor Gwynedd yn mynd yn proactif at bobl, yn cynnig, cael yr hybiau yma i chi. Mae yna dal waith fyna yn dos angen cael system unffurf automatic, dwi'n meddwl, sydd angen arno ni yng Nghymru. A byddwn ni hefyd yn hoffi gweld, chos mae Llywodraeth Cymru yn hoff iawn yn anffodus, o wneud pethau, a maen nhw yn lansio rhyw lyfryn bach fel hyn, a mae pawb yn meddwl bod e'n gret, a mae yna rhai cynghorau yn well neu gilydd yn cymryd at y gwaith yma. Ni angen monitro y gwahaniaeth mae fe'n neud i fywydau pobl. Rai, allan ni ddim jyst gweud, o, dyn ni'n neud hwn, os dwi ddim yn cael unrhyw effaith ar lefelau tlodi ac ar faint o arian sydd yn honcedi pobl ac ar y dioddefaint yma'r bobl yna yn wynebu o ddydd i ddydd, wedyn mae rhaid mynd ymhellach. So, monitro ac edrych ar effeithiolrwydd y siarter wrth gobeithio gweithio tuag at ei gryfhau. A felly i agor y sgwrs ychydig yn ehangach, achos yn amlwg bod cytundeb cydweithio dim jyst yn sôn, dim jyst yn y cyd-destun y grym sydd gyda ni'n barod o amgylchrain, ond felly datganoli pellach. Ni mewn blwyddyn y ffoliad, felly beth yw'r syniadaeth o amgylch hynny, beth hoffech chi weld o bosib yn cael ei datganoli'n bellach ar ôl yr ffoliad cyffredinol nesaf? Wel, datganoli gweinyddu yr system les. Dwi'n meddwl bod hwnna yn greiddiol i'r hyn da ni angen yng Nghymru. Achos unwaith da ni'n cael y grym, mae hwnna'n gam tuag at ddatganoli'r system les yn ei gyfanrwydd lawr y lein, ond da ni'n gwybod bod yna heriau hefo hynny. Felly'r cam cyntaf ydy datganoli gweinyddu y system yng Nghymru.
A drwy hynny, fedrwn ni ddechrau creu system sydd yn llawer iawn mwy trigarog tuag at bobl. Fedrwn ni symud i ffwr o'r system sy'n rhoi sanction ar rywun ac yn tynnu buddal nhw nôl oherwydd bod nhw wedi cael ei dal ar ryw fys sydd wedi torri lawr neu methu cael bys neu bys sydd wedi troi fyny a ddim wedi gallu dod mewn pryd i wneud ei hawliad a'r math yna o beth. Fedrwn ni symud tuag at y system. Mae'r Alban yn neud o'n dydyn. A dwi'n meddwl bod yna lot o wersi i ni ddysgu yn fyna yn y ffordd gallan ni fod yn gwneud rhywbeth sydd yn llawer iawn mwy cyfiawn ac yn llawer iawn mwy yn gydnaws efo'n gwerthoedd ni fel cenedl. Ond hefyd yn gydnaws gyda'n polisïau ni a'n grymoedd datganoledig presennol ni, y grymoedd sydd gyda ni dros dau, y grymoedd sydd gyda ni dros iechyd a gofal. Mae gofalwyr di-dal enghraifft ar eu colled yn fawr. I ni'n gwybod bod nifer o adroddiadau wedi bod nhw'n stryglan yn ofnadwy gyda'r gyfwn costau byw. Mae costau nhw'n uwch, beth bynnag o ran aelwydydd. Maen nhw'n colli mas yn aml iawn ar y gymorth sydd ar gael oherwydd y system sydd mewn lle. Ac ni'n gwybod yr un peth yn wir am y discretionary housing payment. Ni'n gwybod, Steffan, rwy ti wedi gwneud lot fawr o waith manwl ar hynny. Felly mae'n bwysig i ni adlewyrchu ein gwerthoedd ni fel cenedl o ran cydgynhyrchu hefyd, clywed llais pobl wrth ddilynio y systemau a'r mathau o fudd-daliadau dyn ni eisiau gweld, ond hefyd eleinio nhw gyda'r polisïau i ni barod yn gweithredu yng Nghymru. A dwi'n meddwl bod tai yn un o'r rhai pwysig yn hynny, achos dwi'n sôn am 800,000, wel, i ni'n gwybod o ran lefelau rent yng Nghymru, chymod yn aml iawn, falle fydd hwnna ddim yn gwneud lot fawr o wahaniaeth oherwydd bod y system wedi torri o ran sut i ni'n helpu pobl gyda talu costau tai yn dyfa. Ie, wel, yn union, mae dros 11,000 o bobl nawr yn byw mewn clywcheth dros dro. Mae'r pwysau ar y sector digartrefedd wedi cynyddu'n aruthrol dros blynyddoedd diwetha a'r system les yn rhan fawr hynna. Ni'n mynd i, so ie, awdurdodau lleol, chi sy'n gweletheth yna yn aml ar y gwasanaethau cyhoeddus y chi'n darparu? Ie, na, a cytuno'n llwyr efo'ch pwyntiau chi, yr gair ma trigaredd a ffordd yn eisiau trin pobl. Ac hefyd, Sianed, dwi'n meddwl mae mor bwysig bod llais pobl halwyr yn cael ei clywed yn y broses. Nes i ddysgu gwers pwysig iawn chydig flynyddoedd yn ôl, 2017, o'n i'n gynghorydd newydd, ac o'na person yn fy ward oedd hi wedi bod yn dosbarth fi yn yr ysgol, o'n i'n nabod hi'n iawn, a mynd drosodd i thŷ hi, ac oedd hi'n egluro'i sefyllfa, oedd hi wedi cael llawdriniaeth hysterectomy, ac oedd wedi cymryd ratha dipyn bach hirach i fi i mendio nag oedd hi wedi feddwl, ac oedd hi'n gweithio fel gofalwr yn sector breifat, ac oedd hi'n di medru mynd yn ôl i gwaith hi'n gyntaf a sa'i di licio. Ac oedd hi jyst yn hollol stuck. A wedyn dyma fi fel cynghorydd newydd mae'n iawn, dwi wedi trefnu apwyntiad i chdi yn CAB yn Pwyllheli, a ar yr un amser dwi wedi gwneud apwyntiad i chdi fynd i'r banc bwyd ac i di fynd yn ôl pecyn bwyd ac oedd hi'n lyflu gael ei atha, diolch ni a diolch, ond o'n i'n gallu gweld ar ei gwynab hi bod rhywbeth dal ddim yn iawn. Ac o'n i'n meddwl, sbia faint dwi wedi helpu, dwi wedi cael apwyntiad a wedyn, na i byth am hofio hi'n deud, ni a sgynnau'n petrol yn y car, a sgynnau'n pres i'r bus. Sori, nes i'n deud, oedd y ddynas ma'n byw yn Porthmadog, a gorfod teithio i Pwyllheli. Felly hefyd, mae'r pwynt yma dan tlodi gwledig, a bod ni'n gwrando ar llais pobl sydd yn y sefyllfa yma, a bod nhw yn rhan o'r siarter a unrhyw beth efo'r hybian y pethau da ni'n neud yn y dyfodol, ond nath y profiad yna i gwynab hi, oedd hi'n, diolch ni, ond o'n i'n medru gweld o'na rhywbeth, o'n i'n wedi meddwl sut mae'n mynd i gyrraedd, a da ni mewn sefyllfa reit aml reit breintiedig, a mae'n bwysig bod ni'n cofio am llais y pobl, dwi'n meddwl. Ie, fi'n credu bod hwnna'n bwynt o'r bwysig, neu wedi'n anbad, ar yr oed yn barn ni wedi bod yn rhedeg dy gyfnawr yn adroddiadau ni fel sefydliad dros y 4 blynedd diwetha. Un dymufarad yn ei misionar, le mae 1 ym mhob 8 person yn Nghymru weithiau yn aml neu bob amser yn mynd heb pethau elfennol.
Felly mae'n ganran uchel iawn o'n gwlad. Mae'n hawdd i bobl yn hofio hynny hefyd. Yr un peth fydden ni'n hoffi gweld os wedi bod yn bolisi gan Blaid Cymru ers rhai blynyddoedd a rhywbeth eto drwy fy ngwaith yn y Senedd dwi wedi clywed tystiolaeth gref iawn amdano fe yw sut dyn ni'n gallu defnyddio'r system les a budd-daliadau i helpu taclo tlodi plant. Yn amlwg mae'r holl gefnogaeth yma ar gyfer eu aelwydydd nhw, aelwydydd gyda phlant sydd mewn tlodi, yn dyfe sy'n achosi tlodi plant. Ond dyn ni wedi clywed enghraifft yn yr Alban, y gallu yna sydd gyda nhw, y grym yna sydd gyda nhw i gyflwyno taliad plentyn unigol. Mae hynny wedi bod yn hollol trawsnewidiol ar ôl taclo lefelau clodi plant. A fi welon ni'r ffigurau diweddara yn dod allan ddo, mae clodi plant yn cynyddu. Mae i'r graddau nawr, mae mwy na torcalones yn dywe, mae'n gwbl anerbyniol. A wi yn pryderu ynglyn â'r ffaith bod yna dreian o blant Cymru. Treian o blant Cymru mewn clodi. Felly bydde'n neud rhywbeth felly, cael y grym i neud rhywbeth felly. Wi'n gwybod bod Sefydliad Bevan wedi cyflwyno ymchwil, ni wedi cefnogi'r pwynt. Bydde modd a gweud y gwir, i ni medru wneud rhywbeth tebyg fel wnaethon ni yn ystod y pandemig. Mi oedd Llywodraeth Cymru yn talu lwfansau fyny, allwch chi fod yn dweud bod nhw yn lwfansau bydd cymdeithasol. Ond ie, mae yna bethau penodol sydd angen ni'n fynd i'r afel yn nhw yng Nghymru a bydde'r taliad plentyn a cael y grym i wneud hynny yn un o rheini. Dwi'n cytuno'n llwyr efo'r pwynt yna a dwi drwy'r cytundeb cydweithio wedi cael gweinidog cyfiawnder Jane Hurt oedd hi, ond bydd yr un nesau'n gorau wneud o hefyd, gwaith ymchwil penodol ar y taliad plentyn. Maen nhw'n deitha ni bod ni'n gael wneud o. Dwi'n yn dallt pam bod ni ddim yn gael wneud o. Dwi angen dallt, os da ni ddim yn medru wneud o, be di'r rhwystyr a sut da ni'n symud y rhwystyr yna. Felly gobeithio bydd hwnna rwan yn datblygu'n yn gorff o waith. Fedra ni ddefnyddio yn y blaid hefyd wrth gwrs. Wrth i ni feddwl ymlaen at etholiadau 2026 neu cyn hynny, falle, ynde? Mae hwnna'n wir edrych mlaen i weld beth bydd yn dod trwy'r ymchwil yna, wrth gwrs. Dys i'n rhoi, fys i roi cyfle i chi holi cwestiwn yna hefyd, ond falle rhoi amser chi feddwl am gwestiwn yna. Un cwestiwn ola o bosib. Yn edrych yn fwy eang eto, ran, os i ni am sefydlu system fudd-daliadau sy'n wir yn drawsnewidiol i Cymru, yn greu Cymru ymlaen decach, beth byddech chi'n hoffi gweld wrth roedd y fath yna system? Felly, y ddechrau dda. Wel, diweddu bethau fel yr two-child cap. Pethau hollol annibynnol. I ni'n gwybod sy'n effeithio'n ddirfawr ar blant mewn clodi. Mae'r rhan fwyaf o deuluoedd sydd mewn clodi a mwy na 2 blentyn. I ni'n cosbi y plant yna, yn y teuluoedd yna. Mae'n gwbl anerbyniol. So, pethau felly'n diflannu, y pip, y fathau o asesiadau mae pobl yn goffro mynd trwyddo. Mae pobl sydd gyda annibynnau, dyw'r annibynnau yna ddim yn mynd i ffwrdd. Dwi'n gwybod am bobl sydd ag annibynnau dysgu, chi'n cael eich geni gyda annibynnau dysgu. Dyw hwnna byth yn mynd i wella. Y ffordd mae pobl yn cael eu trin, yr gorfodi yma i mynd i llefydd yn arbennig. Fe ges i brofiad y dweud y gwir, o'n i gyda Mabon ap Gwynfor eithon ni lan i Glasgow i weld sut maen nhw'n gwneud pethau lan fyna o ran tai yn benodol. Ond oedd hi'n stori debyg a dwi wedi clywed pethau tebyg ac darllen pethau tebyg yn yr arolygon i ni'n cael gan Sefydliad Bevan. Rhywun fod mynd i apwyntiad ddim wedi troi lan ar swyddog tai yn grac, yr un fath wedi trio wneud i gorau dros y person yma. Y reswm oedd e heb fynd, achos oedd e ddim wedi gallu ymolch. Chos oedd dim arian i roi dŵr, roi ceiniog yn y meter mwyn cael dŵr toim. I ni yn y stafell hon, siŵr o fod o ran fwyaf ohonyn ni'n angofio y lefel o ddioddefaint a'r sefyllfa mae pobl ynddo fe. Felly, mae eisiau ni gymryd, fel ni'n gweud, trigaredd, deall, clywed y lleisiau yna wrth ddylunio rhain. Ac yn yr un modd hefyd edrych ar ein demograffig ni. Ni'n gwybod lot o bobl hŷn gyda ni. Mae'r stigma yna yn hanesyddol. Dyw pobl hŷn ddim yn hawlio yr hyn sy'n ddyledus iddyn nhw. Ac hefyd wrth gwrs y tlodi gwledig yna dyn ni wedi sôn am. A'r system drafnidiaeth sydd gyda ni, sut mae'n canol trefn ni'n edrych, nid Llundain i ni. Ar hyn o bryd mae gyda ni system sy'n andrigarog ac wedi cynllunio ar gyfer dinasoedd mawr a dwi ddim yn gweddu Cymru o gwbl. Mae'r model yn hollol doredig. Sian?
Wel, dwi'n meddwl bod Sion wedi crynhoi yn dda iawn yn fanna. Byddwn ni'n meddwl yn y sector tai yn enwedig bod y discretionary housing payment ma'n cael ei godi i lefel sydd yn realistig. Dio ddim wedi codi ers blynyddoedd. Ac cap ar renti yn y sector tai hefyd. Mae yna waith eto'n digwydd trwy'r cytundeb ynglyn â y maes yna i gyd hefyd. Fel bod byw cartra rhywun yn dod yn fforddadwy unwaith eto, yn lle bod o'n cymryd chunk mor anfarth allan o incwm rhywun sydd yn incwm isol yn y man cychwyn. A dwi'n meddwl mae'r tlodi gwledig yma ti wedi gyffwrdd ato fo yn un cudd iawn. Mae yna stigma oes, ond mae yna stigma hyd yn oed yn waith y ddau'n teimlo ar adegau o fewn y cymunedau Cymraeg i iaith, y cymunedau gwledig, a da ni gyd yn gwybod amdan hynny, ond eto rwsyd, da ni ddim yn gallu torri drwy hynna. A mae yna bremiwm hefyd, premiwm gwledig, fel nathych chi ffeindio. Sefydliad Bevan wedi gwneud adroddiad pwysig iawn ar dlodi yn Arfon, a diolch i Catrin Wager a Hywel Williams am gomisiynu'r gwaith gyn Sefydliad Bevan, oedd yn dangos yn glir bod na bremiwm gwledig i gosta byw oherwydd y diffyg trafnidiaeth. Oherwydd bod hi'n anodd cyrraedd y siopa mwy a gorau dibynnu ar y siopa llai wedyn ar gyfer cael eich negas ac yn y blaen. Wedyn mae hwnna, dwi'n meddwl, yn rhan, mae eisiau ni rhoi mwy o ffocws ar hwnna, dwi'n meddwl, yn y gwaith wrth i mi symud ymlaen. Nia. Ie, jyst ateg, mae'r ddwy yma yn ysbrydoledig, dydy diolch i chi am y gwaith da chi'n neud yn Senedd Cymru. A ie, dwi'n meddwl, fel y Sioned yn dweud, tlodi plant, de. Dwi'n meddwl, mae o mor bwysig. Dwi'n meddwl, mae'r effaith o cael eich magu mewn tlodi. Mae'r creithiau efo chi gweddill eich bywyd ymlaen i'ch 30 a 40 50. Mae'r effaith ar eich hunan werth chi, eich hunan hyder chi, eich addysg chi. Mae o jyst mor bell gyrhaeddol, ac lle bynnag ydych chi mewn bywyd yn hwyrach ymlaen, mae'r effaith o cael eich magu yn y sefyllfa yna yn aros efo chi, dwi'n meddwl. Felly, y ffocws na ar tlodi plant, dwi'n meddwl, mor bwysig. Gwych. Os newn ni droi ato chi nawr, os da unrhyw gwestiynau, da ni'n reit yn y blaen fan hyn, a fyna, ni'n credu bod na mics, bosib. Bosib ddim. Os ydych chi newn ni gymryd fwy hyn yr un pryd. Mike yn dod. Mike yn dod. O, na ni. So, dau yn y ffrind fan hyn, un fan hyn a un fan na. So, ni'n gymryd y faith o'i gilydd. Sorry, dwi'n ddim yn siarad. Dwi'n dod o Cyrno yn reiddiol. So quickly, thank you. It's all really interesting. And obviously, the free school meals stuff which you've done is really welcome in terms of the rollout for primary. I'm just worried that the Welsh Government are only kind of working out now how to capture those people who need to still sign up to say that they are eligible in order to access the School Essentials grants and for the school to have access to pupil development grants. So yeah, I wonder if you could say a bit about that, because obviously we're not quite there yet with that. So thanks. Elin Hywel, dwi'n gynghorydd sir yn Bwllheli am y pen llun, fel ydych chi'n gwybod, yn ardal gwledig, a mae gennym ni ardaloedd gwledig iawn yma yng Ngwynedd. A wedyn oedd gen i ddiddordeb ac yn ei falch bod Sian wedi codi fo yn fyna ynglyn â'r premium yma o fyw yn wledig, a be ydy'r lefel o ddealltwriaeth sy'n yn Gaerdydd, achos mae o'n bell iawn o fyma, nid jyst mewn milltiroedd, ond mae'n fyd hollol wahanol i'r byd yn ni'n byw yna. Mae'r syniad o roteithio chydig filltiroedd yn un sy'n creu pryder ofnadwy i bobl sy'n mewn tlodi fedra ni mond dychmygu.
Ac o'n eisiau gofyn am be oedd yr ymwybyddiaeth yna, ond hefyd sut oedden ni yn mynd ati sicrhau y clwm o ddealltwriaeth o'r system drafnidiaeth i mewn i hyn oll. Mhen Llyn yn benodol o le dwi'n dod, mae'r diffyg, a dwi'n cynghorydd sir Plaid Cymru yng Ngwynedd, lle felly dwi'n dallt ac yn ymwybodol o'r sefyllfa o'r ddwy ochr, ond mae'r diffyg o gael y buses gwledig mae'n mynd ar amseroedd call, nid yn unig yn effeithio bobl sydd eisiau mynd am beins gyda'r nos, sef y stori da ni'n glywed yn aml, ond yn fwy pwysig beth yn effeithio bobl sydd angen mynd i gwaith, angen mynd i doctor. Da chi'n clymu hynna wedyn i fy'r ffaith bod doctoriad yn dod at ei gilydd, enghraifft yng Nghricath ac ym Mhorthmadog, lle mae gennych chi bobl o Garndol Benmaen enghraifft, os oes nhw eisiau mynd i Griciath i gael y doctor, rhan fwyaf o'r diwrnod yn gorfod teithio i Borthmadog ac i Griciath 2 awr o daith i dreithio chydig o belltar i fynd i doctor yng Nghricath. Felly mae'r system drafnidiaeth yn hollol clwm. A beth ydy'r dealltwriaeth yn Gaerdydd o bwysigrwydd hyn o lle efo'i gilydd? Gwych. So, felly ni cyfri cwestiwn da. O ran y gwaith na sy'n mynd mlaen o ran cynnig ysgol am ddim a clymu hwnna mewn i pethau ehangach. Wel, un o'r pethau dwi yn falch iawn ohono fo yn y Senedd yma ydy'r ffaith fod ni wedi cyflwyno polisi cinio am ddim i bob plentyn ysgol gynradd ac da ni bron iawn yna, dweud y gwir. Mae rei o'r awdurdodau lleol wedi gweithio'n gyflym iawn ac mae rei awdurdodau lleol, maen nhw wedi cwblhau'r dasg. Mae bob plentyn ysgol gynradd yn gallu cael cinio am ddim. A fysa hynna ddim wedi digwydd eblaw yn Blaid Cymru. Fysa fo ddim wedi digwydd. Yn y Senedd dwytha, o'n i'n godi fo yn barhaus. Oedden ni gyd yn codi hwn yn barhaus. Rhywbeth hanfodol, hawdd i wneud, ac eto mi oedd na wrthwynebiad clir gyn Llywodraeth Cymru. Pan athyn ni fewn i'r cytundeb cydweithio, mi oedd o'n un o'r blaenoriaethau pwysig oedden ni'n gwthio amdano fo, ac mi nathon nhw wrando, ac mae o ar waith. Felly, please, cymerwch y clod Blaid Cymru. Mae'n ymgyrchu di bod gen plaid ifanc ar hyd y blynyddoedd, gen yn cynghorwyr sir ni, gen y Sefydliad Bevan, felly mae eisiau ni gyd fod yn falch o hynny. Ac o'r gwahaniaeth mae o'n gallu wneud, ynddo? Bod plant rwan yn gallu cael pryd o fwyd, cynnas, meithlon, efo'i cyfoedion rownd y bwrdd, ac yr help mae hwnna'n neud efo taclo tlodi, mae o yn hollol briodol yn dydi. A da ni eisiau mynd yn bellach wrth gwrs yn dydan, da ni eisiau gweld bod rwan yr meini prawf ar gyfer cael cinio am ddim yn yr uwchradd yn cael ei newid, fel bod yna fwy a mwy o bobl ifanc yn gallu dod i fewn i gael y manteision o hynny. Oes mae yna rhywfaint o effaith gweinyddol fyddwn ni'n deud ydi o, o ran bod na rwan dydy ddim cweit yr un system lle oedd rhywun yn gymwys yn ginio am ddim ac yn automatig wedyn yn gallu cael manteision eraill. Wel, newid y system, a maen nhw'n ara deg iawn yn dod at y pwynt o newid y system, a dwi'n deall y rwystredigaeth yn yr ysgolion, mae eisiau mynd ati i newid y system na yn sydyn. Na i gadw hwn yn fer, achos dwi'n falch iawn i chdi bod chdi wedi sôn am y premiwm gwledig, sydd yn cael ei gydnabod gyda ni yn y Blaid ac yn Sefydliad Bevan, falle ddim gymaint yn y Llywodraeth, ond gwaith ni ydy gwneud nhw'n hollol ymwybodol ohono fo. A o ran trafnidiaeth cyhoeddus, mae angen i ni symud at system integredig o drafnidiaeth cyhoeddus. A dwi yn meddwl bod deddfwriaeth sydd yn mynd i ddod i'r Senedd yn nes ymlaen yn y tymor yma, sydd yn mynd i ddod â rheoleiddio yn ôl i mewn i drafnidiaeth gyhoeddus. So fyddwch chi fel cynghorwyr sir yn gallu cael dipyn mwy o ddylanwad ar gomisiynu y math o drafnidiaeth sydd i angen, trafnidiaeth cyhoeddus sydd i angen, a ddim jyst adal o'i fympwy masnachol y farchnad. Felly dwi yn obeithiol bod yna gyfle, mae'n mynd i gymryd plynyddoedd, ond bod yna gyfle gwirioneddol i ni fod yn gwneud dipyn mwy o waith yn y maes yna. And I'll just come back really quickly to that point on the Schools Essential Grant. It is frustrating. It was one of the arguments I remember having very robust debates with Jeremy Miles about this before the cooperation agreement was enacted.
Is the member suggesting that we're going to then get, how are we going to identify the people who need these other guys? This measure we use of free school meals. It was using that really in order not to reform the system. I thought it was a very weak bureaucratic argument. I would agree with Sian, but it's reality as well, and we must recognise that too. Again, it's what we've been talking about, isn't it? I think there should be automatic entitlement. If you're entitled to council tax reduction discount, you are going to be entitled to the school's essential grant. End of. One application, and then council can do the maths and get that money out to you. And in the same way, they can give that intelligence to the schools, and they'll know how many pupils they have, so they know how much PDG they're going to get. So I don't think it's beyond the wit of the government to be able to work this out. I think there is a little bit, it has been played a little bit politically with, in my opinion. Yeah, cytuno. Wel, yn anffodus, mae amser wedyn trechu ni'n anffodus. So, sorry am hynny, gweld y gwrdd y clwch yn fflasio fan yna. Diolch eto chi gyd ymuno Dani a diolch i'r penawdau hefyd. Diolch, Steffan. Diolch, Steffan, da iawn.